හලෝ මේ විඩියෝ එක අපි කව කරමු නිියට්‍රිෂන් පාට් එක Y1S2 වල. එතකොට මේක යටතේ තියෙනවා අපිට energy requirements, cereals, pulses, milk, breast milk, meat, fish and eggs, vegetable, fruits and starchy foods, oil, seeds and nuts. Dietary fibers උත් අපි කරන්න බලමු. සමහරවිට මේ විඩියෝ එකේ include වෙන්නේ නැති වෙයි ඒක. Energy requirements වලදී අපි කතා කරන්නේ අපේ human body එකට අවශ්‍ය energy එක. එතකොට අපි we can calculate human energy requirements from measures of energy expenditure and additional energy needs for growth, pregnancy and lactation. එතකොට measures of energy expenditure විදිහට අපි ගන්න අපේ physical activity level එක නැත්නම් අපේ basal metabolic rate එක ඒ වගේ දේවල් අරන් ඊට අමතරව අපි growth අපි ඒ කියන්නේ child කෙනෙක් නම් අපි කොහොමද growth include කරන්නේ energy එකට නැත්නම් pregnant lady කෙනෙක්ගේ එයාගේ energy expenditure අපි කොහොමද include කරන්නේ එයාගේ energy expenditure එකට සහ lactate කරන mother කෙනෙක්ගෙත් එයාගේ energy expenditure එකට කොහොමද බලපාන්නේ කියලා අපි ඉස්සරහට බලනවා. දැන් ඇයි අපිට energy requirement ඕනේ? energy requirement අපිට දැනගන්න ඕනේ. එතකොට අපිට ඒ පුද්ගලයාට අවශ්‍ය energy intake එක අපිට recommend කරන්න පුළුවන්. උදාහරණයක් වශයෙන් දැන් අපි දැන් හිතන්නකෝ අපි දැන් swimmer කෙනෙක් කන විදිය දැන් ඕනනම් normal desk job එකක් කරන එක්කෙනෙක්ට වඩා ඒ කියන්නේ එයාගේ diet එක වෙනස්. නැත්නම් athlete කෙනෙක් නැත්නම් මේ කියන්නේ බර උස්සන කෙනෙක්ගේ එහෙම අර කැම වෙනස් වෙනවා. එතකොට දැන් බර වැඩ කරන කෙනෙක්ට වැඩියෙන් කැම කන්න ඕනේ. ඒ වගේම පොඩි අර ලොකු වැඩක් ඒ කියන්නේ ෆිසිකල් වැඩක් නැති හැබැයි ඩෙස්ක් වල වැඩ කරන කට්ටියට එච්චර එනර්ජි එකක් ඕනේ නැති නිසා ඒගොල්ලන්ගේ එච්චර එනර්ජි රික්වයර්මන්ට් නැති නිසා ඒගොල්ලන්ට වැඩි කන්න ඕනේ නැහැ. අන්න ඒ හේතුව තමයි අපි එනර්ජි රික්වයර්මන්ට් එක කියලා අපි කැල්කියුලේට් කරන්නේ. එනර්ජි බැලන්ස් කියන්නේ එනර්ජි ඉන්පුට් එක අපි සමාන වෙන එනර්ජි අවුට්පුට් එකට. අපිට එනර්ජි ඉන්පුට් එක ලබා ගන්න වෙන්නේ from the diet, mainly from carbohydrates. එතකොට අවුට්පුට් එක වශයෙන් අපිට වියදම් වෙන්නේ metabolism වලට. ඊට අමතරව physical activity. ඊට පස්සේ energy for growth in childhood, pregnancy and lactation. එතකොට මේ metabolism වලදී අපි කියනවා like TCA cycle, glycolysis ඒ වගේම උදාහරණයක් වශයෙන් අපි කියමු sodium potassium pump එක maintain කරන්නත් energy එක යනවා කියලා අපි දන්නවා. Now, maintenance of the energy balance contributes to health, well-being and prevents diseases. අපි දන්නවා කලින් කතා කරපු පාඩමේදී energy deficiencies අපි කතා කරා kwashiorkor marasmus. එතකොට ඒ වගේ conditions ඇති වෙන්න පුළුවන් අපි හරියට energy intake එක අපි ගත්තේ නැති වුණාම. දැන් energy balance එක ප්‍රධාන වශයෙන් තුනක්. එකක් තමයි equilibrium, දෙවෙනි එක තමයි positive energy balance, තුන්වෙනි එක තමයි negative energy balance. Equilibrium කියලා කියන්නේ energy input එක සමානයි energy output එකට. එතකොට weight change එකක් නැහැ. දැන් අපි input එක වැඩි නම් output එකට වඩා input එකේ energy ඒ කියන්නේ අපි වැඩියෙන් ගන්නකොට අපි අර energy එක store කරනවා body එකේ cell වල. උදාහරණයක් වශයෙන් අපි adipose tissue වල energy එක store කරනවා ඒකේ fatty acid synthesis කරලා triglycerides අපි adipocytes වල store කරනකොට. ඒතර මෙන්න මෙතන තමයි තියෙන්නේ මේ positive energy balance එක. සමහරවිට ඒක fat මත් නෙවෙයි. protein අපේ diet එක ගන්න proteins අපි amino acids වලට කඩලා ඊට පස්සේ අපි නැවත අපිට ඇඟට අවශ්‍ය proteins ටික synthesize කරමින් අපිට තව එතන weight gain එකක් අපිට හේතු වෙන්න පුළුවන්. අන්න ඒ තමයි වෙන්නේ මේ positive energy balance එකේදී. energy input එක වැඩි energy output එකට වඩා. එතකොට අපි energy input එක කියන්නේ ගොඩාක් carbohydrates proteins කන අවස්ථාවකදී අපි මේ energy එක use කරලා අපි අපේ cell වල අපේ ශරීරයේ adipose tissues සහ proteins වෙන්න පුළුවන් muscles සහ වෙනත් functional tissues synthesize කරන එකෙන් අපිට weight gain එකක් වෙනවා. දැන් උදාහරණයක් වශයෙන් pregnancy and children දීලා තියෙනවා. pregnant lady කෙනෙක්ගේ fetus එක grow කරන්න එයා energy වැය කරනවා fetus ගේ cells, tissues and differentiation එකට. child කෙනෙක්ගේ අවශ්‍ය එයාගේ growth process එකට. එයාගේ bones development එකට, muscle development එකට, brain development එකට උදාහරණයක් වශයෙන් ඒව වලට ඕනේ. ඒ නිසා තමයි ඒගොල්ලන්ගේ input එක වැඩි output එකට වඩා. දැන් negative energy balance කියලා කියන්නේ output එක වැඩි input එකට වඩා. ඔයා පොඩ්ඩයි කන්නේ හැබැයි ඔයා ගොඩක් වැඩ කරනවා. දැන් උදාහරණයක් වශයෙන් අපිට දැන් හිතන්න දැන් අර බර වැඩ කරන කෙනෙක් හරිද නමුත් ඒ කියන්නේ එයා ගොඩක් බර උස්සන්න ඕනේ. නමුත් එයා ඒ කියන්නේ එයා ඒ වැඩේ කරන්න තරම් එයා කන්නේ නැහැ. හිතන්නකෝ එයා එක වේලෙන් එයා දවසම වැඩ කරනවා. ඒක එහෙම බෑ. එයාගේ weight එක ඒ නිසා අඩු වෙනවා. ඇයි එයාගේ muscles ටික තියෙන protein ටික mobilize වෙලා ඊට අමතරව එයාගේ adipocytes
එතකොට තියෙනවා නම් එයාගේ ඇඩිපොසයිට්ස් වල තියෙන ට්‍රයිඇසයික්ලිසරයිඩ්ස් මොබිලයිස් වෙලා එයා ඒකෙන් එනර්ජි හදනවා. එතකොට එයාගේ ඩයට් එකේ ලැබෙන එනර්ජි එක අඩු නිසා තමයි එයාගේ ඇඩිපොසයිට්ස් සහ මසල්ස් වල තියෙන මේ එනර්ජි ටික මොබිලයිස් කරලා එයා ඒකට එනර්ජි ප්‍රොඩියුස් කරන්නේ. අන්න ඒකට තමයි කියන්නේ negative energy balance. එතකොට three main types මොකද්ද? equilibrium, no weight change, positive energy balance, ඒකේ weight change එකක් තියෙනවා, increase එකක්. negative energy balance එකේ තමයි අඩු නැත්නම් weight අඩුවීමක් වෙන්නේ. දැන් අපි බලමු energy input එක energy output එක ට දායක වෙන factors ටික. දැන් energy in කියලා කියන්නේ simply අපි දවසකට කන කෑම වලින් අපිට හම්බ වෙන calories ප්‍රමාණය. දැන් අපිට දැන් ඇත්තටම අපිට ගන්න ආහාරවල අපිට හරියටම කැලරීස් මනින්න බෑ. හැබැයි අපි ගන්නවා අර ස්පෙસિෆික් වැලියුස් වගේක්. ලැබ් එකේ කැල්කියුලේට් කරන්න වැලියුස් වගේක්. එතකොට අපිට ඒකට යූස් කරන්නේ මෙන්න මේ bomb calorimeter කියලා. දැන් කට්ටිය දන්නවනේ chemistry labs වල අපිට තිබ්බ bomb calorimeter. ඒකෙන් අපිට ඒක combust කරද්දී අපිට ඒ substance එකේ තියෙන මුළු energy ප්‍රමාණය අපිට බලන්න පුළුවන්. අන්න ඒකට තමයි අපි ඒකටම ගන්නවා bomb calorimeter එක අපි ආහාරවල තියෙන foods ටික ආහාරවල තියෙන energy එක ගන්න. එතකොට අපි completely combust කරනවා කෑම. උදාහරණයක් වශයෙන් අපි ගමු මේ slice of bread. එතකොට අපි slice of bread එකක් අපි bomb calorimeter එකේදී සම්පූර්ණයෙන්ම combust කරනවා into carbon dioxide and water. එතකොට අපිට එතන release වෙන heat එකෙන් අපිට calculate කරන්න පුළුවන් approximately කොච්චරක් energy විතර තියෙනවද කියලා one slice of bread වල. එතකොට අපිට එතකොට recommend කරන්න පුළුවන් කාගේ හරි diet එකකට හරි මේ තමයි මේ සම්පූර්ණයෙන්ම තියෙන energy එක. ඒතරා කියන්නේ 5 slices of bread කෑවොත් ඔයාට energy requirement එක සකසා ගන්න පුළුවන්. එන්න එහෙම තමයි අපි ඒක ගන්නෙ. නමුත් bomb calorimeter එකයි අපි ඒ කියන්නේ food ආහාරයට ඒ කියන්නේ after we eat food ඒක ඒ energy එක සමාන වෙන්නේ නැහැ. අපි ඇයි කියලා බලමු මෙන්න මෙතන. දැන් ingested energy කියන්නේ gross energy කියලා කියන්නේ අපිට ඒ කියන්නේ food වල තියෙන සම්පූර්ණ energy, right? අපිට කියන්න පුළුවන් ඒ කියන්නේ bomb calorimeter එකෙන් එන measurement එක තමයි අපිට මේ ingested energy නැත්නම් gross energy. ඒතර අපි ගන්න කෑමේ තියෙන සම්පූර්ණ energy ප්‍රමාණය තමයි මේ ingested energy gross energy එකෙන් කියන්නේ. ඒතර metabolizable energy කියලා කියන්නේ ඒ කියන්නේ ඒ කෑම වල තියෙන energy එක නමුත් humans ලට use කරන්න පුළුවන් එක. එතකොට ඒ දෙක අතර වෙනසක් තියෙනවා. දැන් ingested energy එක වැඩි metabolizable energy එකට වඩා. එතකොට පොඩි loss එකක් ඇති වෙනවා ඒ දෙක අතර. එතකොට මේ loss එක ඇති වෙන්න හේතුව තමයි urinary energy and surface energy. දැන් urinary energy කියලා කියන්නේ දැන් foods වල තියෙනවා nitrogenous substances compounds. එතකොට අපිට මේ nitrogenous compounds කඩන්න බෑ. එතකොට දැන් bonds වල energy තියෙන්නේ. එතකොට ඒ completely අපිට කඩන්න බැරි නිසා bonds වල energy රැඳිලා තියෙනවා. එතකොට ඒ energy එක අපිට unlock කරන්න බෑ. ඒක urea විදිහට urine එකෙන් excrete වෙනවා. එතකොට ඒකට අපි කියනවා urinary energy. එතකොට අපි මේක energy loss වෙන එක මාර්ගයක්. අනිත් එක තමයි surface energy. අපි body surface එකෙන් පොඩි energy ප්‍රමාණයක් අපිට lose වෙනවා. එතකොට metabolizable energy එකකින් අපි කියන්නේ metabolizable energy එක තමයි අපිට එනං අපේ energy requirement එකට අපි use කරන්න පුළුවන්. එතකොට මෙන්න මේ energy අපිට metabolizable energy එක use කරන්න කියලා ඒ කියන්නේ use කරන්න නම් අපි දැන් calorimeter එකේ measurements පොඩ්ඩක් වෙනස් වෙනවා. දැන් මෙතන තියෙන්නේ calorimeter එකේ measurements. මෙතන carbohydrates 4.1, fats 9.4, proteins 5.6. මෙන්න මේ proteins විශේෂයෙන් බලන්න. alcohol 7. ඒතර මේ calorimeter එකෙන් ගන්න values ටිකක් වැඩි metabolizable energy එකට වඩා. විශේෂයෙන්ම බලන්න proteins 5.6 to 4. අපි දන්නවා proteins වලනේ nitrogenous part එක තියෙන්නේ. එතකොට ඒක තමයි urea වල secrete වෙන්නේ. අන්න ඒ නිසා තමයි මේ calorimeter එක අපි හම්බ වෙන 5.6 kilocalories per gram ඒක 4 වෙන්නේ because the difference in proteins is due to the energy content of urea which cannot be metabolized further. අන්න ඒ හේතුව නිසා තමයි proteins වල අපිට metabolizable energy එක අඩු වෙන්නේ. දැන් අපි දන්නවා ඒක urinary energy කියලා. ඒතකොට incomplete breakdown නිසා අපිට lose energy ප්‍රමාණයක්. Next අපි බලමු energy out. මොකටද energy use වෙන්නේ කියලා. Number 1 basal metabolic rate, 2 specific dynamic action, 3 physical activity and number 4 කියලා other category එකක් තියෙනවා. ඉස්සෙල්ලා අපි බලමු basal metabolic rate එක. දැන් basal metabolic rate එකේ මෙන්න මේ definition එක ඒ විදිහටම ලියන්න ඕනේ if they ask define metabolic rate. Energy required by an awake individual during physical, emotional and digestive rest.
It is the minimum amount of energy required to maintain life or sustain vital functions like the working of the heart, circulation, brain function, and respiration. මේ definition එක define basal metabolic rate කියලා ඇහුවොත් මෙන්න මේක තමයි ලියන්න ඕනේ. ඊට අමතරව the metabolic rate during sleep is less than the BMR. It is expressed මෙන්න මේ units උත් මතක තියාගන්න ඕනේ. සමහරවිට MCQ එක අහන්න පුළුවන්. Units are this and this and this. True or false කියලා ලියන්න ඕනේ. එතකොට මොකක්ද units? Kilocalories per hour per square meter. අපි බලමු දැන් factors that affect the basal metabolic rate. දැන් මේ පැත්තේ තියෙනවා එක්ක basal metabolic rate එක increase වෙන්න නැත්නම් high basal metabolic rate වෙන්න. මේ පැත්තේ තියෙනවා low basal metabolic rate නැත්නම් decrease වෙන්න හේතුව. පළවෙනි එක බලමු. Young people, youth කට්ටියගේ lean body mass එක වැඩි. එතකොට ඒගොල්ලන්ගේ BMR එක ඒ නිසා වැඩි. Old age එකේදී lean body mass එක අඩු වෙනවා. ඒ නිසා ඒගොල්ලන්ගේ low basal metabolic rate එක අඩු වෙන්න ඒක හේතුවක් වෙනවා. Tall people have a high surface area. එතකොට ඒගොල්ලන්ට තියෙනවා high BMR එකක්. Short people have a lower surface area. එතකොට ඒගොල්ලන්ගේ BMR එක ඊට සාපේක්ෂව අඩුයි. Children and pregnant women. ඒගොල්ලන් growth process එකක් යන නිසා ඒගොල්ලන්ගේ energy requirement එක වැඩි. ඊට පස්සේ දැන් මෙතනදී stress, environmental temperature, fasting and starvation කියන හේතු තමයි basal metabolic rate එක low වෙන්න හේතු. ඊට අමතරව fever increases the BMR. ඊට අමතරව මෙන්න මේ low එකක් විදිහට balanced nutrition reduces the BMR. මේක ආය පාරක් බලන්න. මේ ඔක්කොම control කරන්නේ thyroxine මගින්. thyroxine low අවස්ථාවකදී BMR එක අඩු වෙනවා. thyroxine high අවස්ථාවකදී BMR එක වැඩි වෙනවා. thyroxine high අවස්ථාවක එක thyrotoxicosis නැත්නම් hyperthyroidism. thyroxine low අවස්ථාවක ඒක hypothyroidism. Resting metabolic rate කියලා කියන්නේ මේක තව definition එකක්. ඒ තමයි the measure of energy required to maintain life. එතකොට මෙතනදී factors දෙකක් තියෙනවා. The subject must be awake and non-fasting. And මේ metabolic rate එක නැත්නම් resting metabolic rate එක 3% higher than basal metabolic rate. Number 2, energy output එකට. Specific dynamic action. Specific dynamic action කියලා කියන්නේ increased heat production or increased metabolic rate following the intake of food. අපි කැම කෑවට පස්සේ අපේ temperature එක වැඩි වෙනවා. ඒතර ඒකට තමයි අපි කියන්නේ thermogenic effect of food. What are the mechanisms of SDA? Expenditure of energy for digestion, absorption, active transport of products of the digestion. Digestion එකේදී අපි දන්නවා protein let's say proton pumps වැඩ කරනවා අපේ stomach එකේදී H+ එළියට දාන්න. ඒ active transpiration method එකක් කියලා අපි දන්නවා. ඊට අමතරව absorption එකේදී අපි දන්නවා protein mediated carriers තියෙනවා for amino acids, minerals, vitamins, etc. එන්න ඒ active transport එකට තමයි අපිට ඕනේ ඒකේ energy එකක් වැය වෙනවා කියලා අපි දන්නවා specific dynamic action එකේදී. ඊට අමතරව expenditure of energy that is that reserve materials such as glycogen, triacylglycerol, proteins are synthesized from small molecules available after digestion. දැන් අපි දන්නවා මේක repeatedly කියනවා energy store වෙන්නේ bonds වල. එතකොට අපි food කඩලා නැවත අපි මේ සෛල ඇතුළත substances synthesize කරනවා නම් example glycogen, TAG and proteins ඒවල bonds වල energy තියෙනවා. එතකොට අපි ඒව හදන්න ඒකනේ anabolic reactions. එතකොට anabolic reaction එකට අපි energy එකක් use වෙනවා. අන්න ඒ තමයි second mechanism of specific dynamic action. එතකොට there are calculated values. නැත්තම් එක එක group macro nutrients වලට values තියෙනවා. දැන් proteins වල SDA එක 30%. එතකොට උදාහරණයක් වශයෙන් අපි 100% protein කෑමක් කෑවා. එතකොට අපි මේ protein ටික lock කරන්න අපිට මේ protein එකේ energy value දැන් හිතන්න 100 kilocalories තියෙනවා මේ protein එකේ. අපිට ඉස්සරහට example එකක් තියෙනවා. එතකොට 30% of that is used for SDA. එතකොට අපිට available වෙන්නේ 70 kilocalories විතරයි. right? ඒක තමයි මේ SDA එක. අපිට තව ඉස්සරහට example එකක් හම්බ වෙනවා. මෙන්න මේ තියෙන්නේ. A person takes 250 kilograms of carbohydrates. එතකොට අපිට the number of calories calculate කරන්න ඕන නම් අපි ගන්නවා 250 grams into 4 kilocalories per gram. එතකොට අපිට හම්බ වෙනවා අර at water factors වල මතක නම්
අපිට තිබ්බා 4.1 9.1 අර etc but අපි ගන්නවා at what factors මගින් නැවත අපි මතක් කිරීමක් කරොත් metabolizable energy එක අපිට හොයාගන්න පුළුවන්. දැන් මෙතනදී but 5% of energy is used for specific dynamic action to store. එතකොට අපි calculate කරමු දැන් 1000 kilocalories වලින් 5% යනවා. එතකොට 5% කියලා කියන්නේ 50 kilocalories. එතකොට අපිට metabolizable energy එක විදිහට නැත්නම් අපි net energy එක තමයි 950 kilocalories. එතකොට දැන් උදාහරණයක් වශයෙන් එක්කෙනෙක්ගේ දැන් එක්කෙනෙක්ගේ energy requirement එක 1000 kilocalories. එතකොට මෙන්න මේ specific dynamic action එක නිසා 1000 kilocalories වලට වඩා පොඩ්ඩක් වැඩියෙන් කන්න ඕනේ. ඇයි මේ specific dynamic action එක නිසා පොඩි energy ප්‍රමාණයක් use කරනවා digestion process එකටයි synthesis process එකටයි. ඒ නිසා තමයි අපි මේ specific dynamic action එක අපි calculate කරන්නේ. Next අපිට තියෙනවා physical energy levels. මූලික වශයෙන් 3 types of energy levels තියෙනවා. නැත්නම් physical activities, sedentary work, moderate work and heavy work. එතකොට 30% of the BMR වැඩියෙන් යනවා for sedentary work, 40% of BMR වැඩි යනවා for moderate and 50% of the BMR වැඩි යනවා for heavy work. අපි ඉස්සරහට බලා ගන්නවා කොහොමද මේක calculate කරන්න කියලා for adult ගේ energy expenditure එකට. Next අපි බලමු energy requirements of important ages. Number 1, infants, children and adults, pregnancy and lactation. අපි දැන් ඉන්නේ we are now in the end game of energy requirements. Energy requirements of an infant යටතේ basal metabolism, thermogenesis, physical activity and energy cost of growth. මෙන්න මේ තමයි මූලික infants ගේ energy expenditure වෙන්න හේතුව. එතකොට මේ ටික තමයි අපි fulfill කරන්න ඕනේ. එතකොට මේ හතරේ එකතුව තමයි අපි energy requirements විතර අපි ගන්නෙ. මෙතන මේක පොඩ්ඩක් මකන්න total energy expenditure කියලා තමයි මේ TEE කියලා කියන්නේ. ඒතර මේ දෙක විතරක් නෙවෙයි එකට වැටෙන්නේ. මේ සම්පූර්ණයෙන්ම ඒ ඔක්කොම මේකට වැටෙනවා. Okay. The total energy expenditure differs amongst infants. ඒ කියන්නේ එක infants ලා අතර ඒගොල්ලන්ගේ age එකයි gender එක මත වෙනස් වෙනවා. ඊට අමතරව breastfed and formula fed infants showed some difference ඒගොල්ලන්ගේ energy requirements වල. ඉතින් අපි බලමු growth වලට අවශ්‍ය energy requirement එක. Number 1, energy used to synthesize growing tissue. දැන් ඒක යනවා total energy expenditure එකේ කොටසක් විදියට. ඊට පස්සේ energy number 2, energy deposited in those tissues as fat and protein. ඒතකොට ඒකට කියන්නේ energy deposition කියලා. and ඒක තමයි the main two ways of energy needs for growth. එතකොට ගත්තාම the energy requirements in infants is equal to total energy expenditure is equal to infants ලගේ physical activity එක ධන energy deposition එක ධන BMR. ඔය තමයි infants ලගේ energy requirement එකේ equation එක. එතකොට පළවෙනි මාස 3ේදී ඒගොල්ලන්ගේ සම්පූර්ණ total energy expenditure එකකින් 35%ක්ම යනවා growth එකට. එතකොට ඒක අඩු වෙනවා මාස 3 ඉඳන් 6 වෙනකන් 17.5%. ඊට පස්සේ මාස 12න් එහාට 3%. ඊට පස්සේ ඒක අවුරුදු 21 දක්වා අඩුවීගෙන යනවා. අවුරුදු 21කින් පස්සේ ලොකු energy expenditure කියන්නේ 1% වත් energy expenditure ගන්න growth වලට. එතකොට අපි බලමු energy deposited in growing tissues. එතකොට calculate කරන්නේ the mean daily weight gain at each year of age multiplied by the average energy deposited in growing tissues. එතකොට දැන් mean daily weight gain at each age of year කියලා අපි ගත්තොත් දවසට ග්‍රෑම් 2-3ක් වැඩි වෙනවා. එතකොට අපි ඒක වැඩි කරනවා 2 kilocalories per gram. එතකොට 2 kilocalories යනවා 1 gram of tissue grow කරන්න. දැන් උදාහරණයක් වශයෙන් අපි ගමු මේ 4 grams per day වැඩි වෙනවා කියලා. එතකොට 4 times 2 ඒ කියන්නේ 8 kilocalories යනවා. 8 kilocalories deposit වෙනවා tissues වලදී. Next අපි බලමු adults ලගේ. adults ලගේ energy requirement එක total energy expenditure එක physical activity එකයි basal metabolic rate එක මත depend වෙනවා. මූලික වශයෙන් ඒගොල්ලන්ගේ major department එක තමයි physical activity එක. දැන් මම කලින් කිව්වනේ අර growth එක අර අවුරුදු 20කින් පස්සේ ඒ කියන්නේ 1% වත් නැහැ කියලා growth එක 100ට ඒ කියන්නේ 100ක් ගත්තාම ඒ කියන්නේ 100ට එකක්වත් නැහැ growth එකට energy expenditure එක. සම්පූර්ණ energy expenditure එක නැත්නම් total energy expenditure එක. එතකොට growth does not contribute for energy needs in the adulthood.
we can calculate the mean energy requirement by using physical activity level values. එතකොට the mean අපිට the mean energy requirement calculate කරන්න පුළුවන්. ඒක තමයි physical activity level values කියලා දෙයක් තියෙනවා. ඒක වැඩි කරනවා අපි basal metabolic rate එකෙන්. එතකොට sedentary individuals ලගේ 1.4 to 1.69, 1.7 to 1.99, vigorously active individuals ලගේ 2.00 to 2.40. උදාහරණයක් වශයෙන් අපි දැන් මේක apply කරන්න නම් question එක අහන්න පුළුවන් for an active individual measure the mean energy requirement. එතකොට අපි ගන්නවා PAL into the BMR. එතකොට අපි දැන් active individual නේ. එතකොට active individual ගේ අපි PAL එක බලමු. දැන් මෙතනදී මම ගත්තේ average එක 1.70 1.99 එක average එක. ඒක තමයි 1.85. එතකොට මම 1.85 වැඩි කරා BMR එකෙන්. දැන් ඒක එහෙම තමයි මම හොයන්නේ. එතකොට දැන් සමහර වෙලාවට ප්‍රශ්නයක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. මොකක්ද average BMR values? එතකොට මේ තමයි average BMR. Average BMR of an adult male 40 kilocalories per hour per meter square. Average BMR of an adult female 36 kilocalories per hour per square meter. Next up here, pregnancy. Pregnancy energy requirements මෙන්න මේ හේතු මත depend වෙනවා. Growth of the fetus and placenta. ඒගොල්ලන්ගේ growth එකට energy යනවා. Increased metabolic demands. මතක තියාගන්න ඕනේ pregnancy වලදී the mother is producing energy not just for herself but for the fetus as well. Maintain adequate maternal weight. ඒගොල්ලන්ගේ energy demand එක ගොඩක් වැඩි නිසා සමහර වෙලාවට ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන adipocytes නැත්නම් muscles mobilize වෙන්න පුළුවන්. එතකොට pregnant lady කෙනෙක්ගේ එයාගේ maternal weight එක maintain කරන්නත් energy requirement එකක් යනවා. Store energy for lactation after delivery. අපි ඉස්සරහට කතා කරනවා මෙන්න මෙතනදී there is a weight gain in pregnant women of about 10 to 14 kilograms. ඒතර 10 to 14 kilogram weight gain එකකින් අපිට ඒක store වෙනවා for the purpose of lactation එකට use කරන energy එකෙන්. ඊට අමතරව pregnant lady කෙනෙක් නිකන් ඒ කියන්නේ එක තැන ඉන්නේ එයාට physical activity එකක් තියෙනවා. ඒතර ඒ physical activity එකටත් අවශ්‍ය energy එකත් අපි calculate කරන්න ඕනේ. අපි දැන් කතා කරමු මේ weight gain එක ගැන. Now weight gain එක 10 to 14 kilograms. ඒතකොට 10 to 14 kilograms වලින් 597 grams of protein increase වෙනවා. ඊට අමතරව 3.7 kilograms of fat. මෙන්න මේ average values. ඒතකොට මේ basal metabolic rate එකත් වැඩි වෙනවා protein වලදී. pregnancy වලදී. ඒකට හේතුව තමයි accelerated tissue synthesis. වැඩියෙන් ඉක්මනට tissues හැදෙනවා. ඒතකොට පළවෙනි trimester එකේ 5%. second trimester එකේ 15%. මේ මෙතන මම mention කරලා නැති වුණාට 15%. ඊට පස්සේ third trimester එක 25% increase in the BMR. ඒතකොට first to third trimester වෙනකන් BMR එක වැඩි වෙනවා. ඒතකොට අවසාන වශයෙන් වැඩිම BMR increase එක තියෙන third trimester එකේ ඒ 125ක වැඩිවීමකින්. Lactating women කෙනෙක්ගේ lady කෙනෙක්ගේ energy requirements විදිහට අපිට basal metabolic rate එකයි physical activity level එකයි energy requirement required for the breast milk production කියලා අපි ගන්නවා. A lactating woman has around the same BMR as a non-pregnant, not lactating woman. අපි දන්නවා pregnant ladies ලගේ BMR එක trimester එකට වැඩි වෙනවා. හැබැයි lactating lady කෙනෙක්ගේ BMR එක ලොකු වෙනසක් නැහැ සාමාන්‍ය lady කෙනෙක්ගේ ගත්තම සාපේක්ෂව. ඒතකොට මේ additional energy demand එක use වෙන්නේ milk production එකට. නැත්නම් breasts වල breast milk එක synthesize කරලා ඒක deliver කරන්න තමයි energy demand එක use වෙන්නේ. එතකොට fat stores නැත්නම් fat stores that are made during pregnancy may cover additional energy demand of lactation for the first few months of pregnancy. Lactation. එතකොට අපි දන්නවා 10 to 14 kilogram weight gain එකක් තියෙනවා pregnant ladies ලගේ. එතකොට ඒකට හරියන්න ඒගොල්ලන්ගේ energy demand එක දෙන්නේ ඒ gain කරපු මේ weight එකෙන්. එතකොට after birth postpartum කියන්නේ after the birth, after delivering a baby, lactating women lose weight. එතකොට lactating women after delivery lose more weight than non-lactating postpartum women. ඒ කියන්නේ සමහර mothersලා lactate කරන්නේ නැහැ. එතකොට ඒගොල්ලන්ට සාපේක්ෂව lactating mothersලාගේ weight loss එක ගොඩාක් වැඩි. මෙන්න මේ හේතුව නිසා. ඒගොල්ලන්ගේ additional energy demand එක cover කරන්නේ අර store වෙච්ච weight එකෙන් weight loss ඒ කියන්නේ mobilize වෙලා protein හෝ fat හෝ ඒ ටික mobilize වෙලා ඒකට ඒකට energy එක supply කරනවා. අපි දැන් තමයි අවිල්ලා ඉන්නේ cereals part එකට. අපි දැන් අවිල්ලා තියෙන්නේ nutrition part එකට. මම පොඩ්ඩක් හිතලා බැලුවා මේ ඒ කියන්නේ ගොඩක් විස්තර තියෙන නිසා මොනවද කරන්න කියලා.
එතකොට මම හිතුවා පොයින්ට්ස් ටික මම කියවන්නම්. මොනවාරි එක්ස්ප්ලනේෂන් එකක් තිබ්බොත් ඒක ඇඩිෂනල් එක්ස්ප්ලেইন කරන්නම්. බට් මේක පුළුවන් තරම් ඉක්මනට අර සමරයක් විදිහට යන්න ඕන නිසා පුළුවන් තරම් ඉක්මනට යන්නම්. ඒ නිසා ඒක තමයි මං හිතුවේ. So අපි ඉස්සෙල්ලා පටන් ගමු cereals වලින්. So what are cereals? Cereals are seeds of grasses, and the nutritive value of cereals depends on species, soil, climate, fertilizer, and processing. Cereals mugging 70% of the total energy intake and 25 to 60% of total protein intake in the world hambwene from cereals. Main 5 nutrition groups of cereals: carbohydrates, mainly starch, sucrose, and cellulose. 6.5 to 14% of cereals are proteins. Mainly, they are deficient in lysine, threonine, and tryptophan. Gluten is present in wheat and rye. Gluten apita hambuna when during bread production, and also apita hambuna during celiac disease in digestive disorders. Lipids 1 to 5%, and cereals are deficient in fat soluble vitamins, and they are a low fat protein source. Minerals are variable. They are rich in phosphorus and poor in calcium and sodium. Vitamins. Cereals are rich in thiamine, riboflavin, niacin, but they are poor in vitamin A, vitamin D, and vitamin C. Their vitamins are concentrated in the outer layers of the seed. We will apita issarata එක හම්බ වෙනවා මොනවද the layers of the seeds are. And the types of cereals are rice, wheat, maize, rye, barley, oats, and millets. Dabi balmu specifically rice. නැත්නම් Oryza sativa. මේ තමයි grain එක තියෙන anatomy එක අපි කියමු. එළියේ තියෙන අපිට fibrous layer, and මේකේ සමහර nutrients ටිකක් තියෙනවා. එළියෙම තියෙනවා husk එක, husk එකේ යටින් තියෙනවා pericarp එක, pericarp එකට යටින් තියෙනවා testa. testa එකට යටින් තියෙනවා aileron cell layer එක. මෙන්න මේ aileron cell layer එක තමයි very rich in nutrients. Now, aileron cell layer එක ඇතුලේ තියෙනවා අපිට two regions: the germ of the seed and the endosperm. Endosperm එකේ තමයි වැඩිම තියෙන energy concentrated වෙලා තියෙන්නේ. germ එකෙත් අර ඇතුල් part එකක් තියෙනවා. අපි ඉස්සරහට අපි බලමු මොනවද specifically තියෙන energies ටික. Bran protects the seed. It contains fiber, protein, B vitamins, mineral, and fats. The bran එකට තමයි කියන්නේ අපි testa, pericarp, husk, and සමහරවිට aileron cell එකත් අපි no, just the testa, pericarp, and husk අපි කියනවා bran කියලා. The bran එකේ කියනවා fiber, proteins, B vitamins, minerals, and fats. Germ is the nourishment of the cell. It contains of the seed. ඒ කියන්නේ seed එක grow වෙද්දී ඒක තමයි දෙන්නේ energy එක. There are B vitamins, minerals, and phytochemicals තියෙන්නේ germ එකේ. The endosperm is the energy for the cell, the seed. It contains carbohydrates, some protein, and some B vitamins. Then wheat නැත්නම් rice process වෙන්න ඕනේ. The process වුණාට පස්සේ ඒකේ 5 categories තියෙනවා. Number 1, whole rice. Whole rice කියලා කියන්නේ අර husk එක නැති. No husk, but it contains bran, pericarp, and testa එක present. So no milling and pounding. Home pounded කියලා කියන්නේ variable levels of pericarp and aileron cell layers. එතකොට එළියේ තියෙන husk එකයි husk එක නෑ. හැබැයි pericarp and aileron එක ඒ කියන්නේ එක එක විදියට තියෙනවා. හැබැයි තියෙනවා. Undermilled නැත්නම් unpolished කියලා කියන්නේ power machinery use කරලා germ එක තියෙනවා. නැත්නම් germ එකයි part of the pericarp and aileron එක absent, right? So again, unpolished කියලා කියන්නේ ඒක power machinery වලින් කරන්නේ most of the rice grain. ඒ කියන්නේ germ, pericarp, and aileron cell layer are absent. එතකොට වැඩි ඒක nutritional පැත්තෙන් ලොකු එකක් නෑ. Right? Highly milled white rice කියලා කියන්නේ outer layers ටික ඔක්කොම අයින් කරලා තියෙන්නේ. So that could mean that there's no husk, there's no pericarp, no testa, sometimes no aileron cell layer. තියෙන්නේ endosperm එකයි germ එකක් ටිකක් තියෙන්න පුළුවන්. Polished highly milled rice treated with polishing powders
similar to highly milled rice chemically and nutritionally. Bran කියලා තමයි කියන්නේ outer layers plus part of the germ and it is a byproduct of milling. බලමු parboiled rice. අපි හාල් එක soak කරලා වතුරෙන් තියලා we steam it. steam කරලා dry කරලා mill කරාට පස්සේ තමයි අපිට එන්නේ parboiled rice. ඒතර parboiled rice වල සමහර advantages වගේක් තියෙනවා. ඒ ඇට කැඩෙන්නේ නැහැ. low breakage. නැත්තම් ගුල්ලෝ ඒ කියන්නේ attack කරන්නේ නැහැ. less weevil attacks. and effects of washing and milling are less. ඒ කියන්නේ අර අපි mill කරත් ඒකේ අර vitamins ටික අර soaking and steaming process එක නිසා husk bran එකකින් endosperm එකයි germ එකට vitamins ටිකයි ඔක්කොම nutrients ටික ඇතුළට යනවා. ඒ නිසා ඒකේ අර වැඩි බලපාන්නේ නැහැ අර damage එක. අනිවාර්යෙන් තියෙනවා vitamin loss එකක්. but අපි නිකන් rice mill කරනවට වඩා ඒකේ එන nutritional value එක අඩු වෙන එක අඩු වෙනවා. ඒක resistant නැත්තම් resistant සහ ඒක starch and glycemic index එකට හොඳයි. අපි දන්නවා glycemic index කියලා කියන්නේ අර the rate at which it can increase the blood glucose level. එතකොට මේ low glycemic index කියලා කියන්නේ අර එච්චර blood glucose level එක වැඩි කරන්නේ නැහැ. එතකොට අපි කොහොමද ඒක අදාළ වෙන්නේ? එතකොට අපිට parboiled rice අපිට recommend කරන්න පුළුවන් diabetics ලට. Disadvantages විදියට there's a loss of 30% of vitamins and parboiled rice කියලා කියන්නේ වැඩි රහ නැහැ. ඒ කියන්නේ කන්න හිතෙන්නේ නැහැ. උදාහරණයක් වශයෙන් නාදු තමයි අපි ගන්නෙ parboiled rice විදියට. රතු නාදු තමයි the best and most low glycemic index rice there. ඒක තමයි recommend කරන්නේ for diabetics. Wheat, Triticum aestivum. ඒකේ තියෙනවා අර rice එකේ anatomy වගේම ඒකේ තියෙනවා aileron layer එකක්, germ එකයි එහෙම තියෙනවා. aileron layer එකේ තමයි proteins තියෙන්නේ, germ එකේ තමයි B vitamins තියෙන්නේ. එතකොට අපි wheat වලින් තමයි අපි flour හදන්නේ. පිටි. එතකොට what are the types of flour? Then flour අපි ගත්තාම එක එක extraction rates තියෙනවා. මොනවද මේ extraction rate එක? The proportion of the whole grain used for flour. 95% නැත්තම් අර මුළු grain එකේම 95ක් ගත්තාම ඒකට තමයි කියන්නේ ආටා flour, ආටා පිටි. 80ක් 85ක් අතර තියෙනවා. ඒ කියන්නේ එතනදී අර allulose cell එකක් තියෙනවා. ඒතර ඒකේ අර nutrition value එක තියෙනවා. හැබැයි අර ආටා flour එකට වඩා ටිකක් අඩුයි. ඒතර 70 to 75% කියන්නේ white fine flour, highly milled flour. එතකොට අර ඔක්කොම එළියේ තියෙන layers ටික, husk එකයි ඒ ටික ඔක්කොම අයින් වෙනවා. ඒතර ඒකේ රහ වැඩි, but ඒකේ nutritional value එක වැඩි නෑ. ඒකේ vitamins ටික ඔක්කොම protein එම ටිකක් අඩුයි. ඒතර අපි කන්න හැම වෙලාවෙම අපි target කරන්න ඕනේ 80ක් 85ක් අතර තියෙන extraction rate එකක්. දැන් high extraction rate එකේදී poor digestibility 90 to 100%. හැබැයි ඒකේ nutrition එක තියෙනවා. ගොඩක් vitamins and proteins තියෙනවා. ඒ නිසා ඒක හොඳයි. ඒ නිසා අපි දෙකම මැද අපි ගන්නවා 80 to 85% extraction rate එකක් තියෙන cereals. Gluten කියලා කියන්නේ spongy texture of bread එකට දෙන protein එකක්. It is a yellow elastic protein and it consists of gliadin and glutenin. Rye, secale cereal, resistant to cold and can bake black bread එහෙම හදන්න පුළුවන්. It is rich in B vitamins and fibers. Maize කියලා කියන්නේ corn. It has a high protein content. It has more niacin, but due to poor availability, it causes pellagra. Pellagra කියලා අපි දන්නවා it's a rash, නැත්නම් a pigmentation, a pigmented rash on the skin caused due to niacin deficiency. It has high carotene, නැත්නම් vitamin A. Oats, the most nutritious of cereals, has a very high percentage of protein, 14% protein, and 8% of fat. ඊට අමතරව ඒක තියෙනවා high phytic acid content එකක්. අපි දන්නවා phytate is an inhibitor of iron absorption. Millets, sorghum, common millet නැත්නම් meneri, red millet, kurakkan, bajra, Italian millet නැත්නම් tanahal. ඒතකොට sorghum ගත්තාම ඒක high protein සහ ඒකේ හොඳට niacin තියෙනවා. නමුත් අපිට අපි දන්නවා මේ vitamin niacin එක ගැන කතා කරපුවම pellagra හැදෙනවා isoleucine ratio එක leucine එකට වඩා වැඩි නා. ඒතර ඒ නිසා අපිට pellagra sorghum consumption එකේදී අපිට බලන්න පුළුවන්. kurakkan නැත්නම් red millet ගොඩාක් high quality protein එකක්. ඒතර මෙන්න මේ හේතු නිසා අර කට්ටියට හිතනවනේ vegetarians ලට මේ ඒ කියන්නේ muscle mass gain කරන්න බෑ because they have a relatively low protein diet. අපි ගත්තම
මෙන්න මේ millets නැත්නම් oats එක එකතු කරලා high protein content එකක් තියෙන නිසා ඒගොල්ලන්ගේ අර vegetarian වුණාට ඒගොල්ලන්ට අවශ්‍ය protein requirement එක ඒගොල්ලන්ට fulfill කරන්න පුළුවන්. Next up යන් pulses. Pulses is an edible seed from plants belonging to the legume family. Family Fabaceae. There are plants that house their seeds in double-seamed pods or legumes. Again, pods. නැත්නම් අර පොඩි නිකන් what is it container එකක හරිද double seamed කියලා කියන්නේ කැලි දෙකක් එකතු වෙලා වගේ. එහෙම අදහසක් තියෙන්නේ. Or legumes. The term pulses is limited to crops harvested solely for dry grain. They are grown for human consumption and have been eaten for centuries all over the world. Sometimes completely edible, but normally only the seed or the beans are eaten. Then pulses වර්ග තියෙනවා. Dry beans, නැත්නම් green gram red kidney beans, lentils, dal, parippu, chickpeas, kadala, cowpeas, pigeon peas, නැත්නම් soya beans. Now excluding. Now pulses විදිහට අපි ගන්නෙ නැහැ crops harvested green for food. Then a question, green peas and green beans are classified as vegetable crops. Crops used mainly for oil extraction. අපි ඒකට ground nuts ගන්නේ නැහැ. තව leguminous crops අපි ගන්න නැහැ. දැන් අපි දන්නවා peanuts are a legume. So ඒතර අපි මෙතනදී peanuts ගන්නේ නැහැ for as a pulse. Now guidelines for Sri Lankans. Fishes, pulses, meat and egg help in growth and maintenance of the body. Serving sizes: fishes, pulses, dried fish, egg, poultry and meat. Cooked fish අපි ගන්නවා 1 serving 30 grams විදියට. Cooked pulses අපි ගන්නවා 1 serving of cooked pulses අපි ගන්නවා 3 tablespoons. 1 serving of eggs කියන්නේ එක බිත්තරයක්. Dried fish 1 serving අපි ගන්නවා 15 grams. Not relevant. දැනගත්තොත් හොඳයි. Nutritional composition. Pulses have a high nutritional value. Pulses give 340 calories per 100 grams, which is almost similar to cereals in calories. They have a high protein content in their structure and significant importance in terms of nutritional source. Proteins are 18 to 25. අපි දන්නවා oats වල cereals වල හම්බෙච්ච oats only 14%. දැන් 18 to 25% තියෙනවා protein in pulses. So, again, සමහර කට්ටිය හිතනවා vegetarians ලට muscle gain කරන්න බෑ because they have a low protein diet, but when you think about it, proteins are very abundant in pulses. එතකොට ඒගොල්ලන්ට protein අඩු deficiency එකක් ප්‍රශ්නයක් නැහැ provided they have enough of pulses. Soybean is an exception, containing about 35 to 40% protein. The amino acid composition of pulses is complementary to those of cereals, and if consumed in combination, increases the overall quality of protein of the meal. All pulses contain sufficient amounts of lysine, which is deficient in cereals, and thereby can supplement cereal proteins. A combination of cereals and pulses is superior to that of either one. Then, make it මෙතනින් කියන්නේ lysine deficient in cereals. නමුත් lysine තියෙනවා pulses වල හොඳ ප්‍රමාණයට. ඒතර අපි pulse දැන් අපිට quality protein කියලා කියන්නේ අපි දන්නවා amino acid score එක ගත්තම නැත්නම් PCAAS protein digestibility corrected amino acid score කියලා එකක් තියෙනවා. ඒකෙදි බලන්නේ whether a meal has enough of amino acids required for that. අපි දන්නවා එක amino acid එකක් deficient නම් එතකොට අනිත් amino acids use කරන්න බෑ. ඒ නිසා a good protein meal must have all the amino acids at the right level. So a meal must have a high quality of protein. ඒකෙන් තමයි කියන්නේ අර all amino acids are in the right amount. අපි cereals විතරක් කාපුවාම lysine, tryptophan, threonine කියන amino acids තුන deficient. හැබැයි අපි pulses වගේ දෙයක් ගත්තාම ඒකේ lysine තියෙනවා. එතකොට අපිට අර cereals වල තියෙන lysine deficiency එක අපිට cover කරන්න පුළුවන් නිසා එතකොට අපිට කරන්න පුළුවන් ඒක relatively high protein rich quality meal එකක්. ඒකෙන් තමයි කියන්නේ a combination of cereals and pulses is superior to that of either one. ඒ කියන්නේ එකක් තනියම ගන්නට වඩා දෙකම එකට ගත්තාම ඒකේ quality එක වැඩි. The vegetable proteins in pulses can replace to a great extent animal proteins. This is important for vegetarians who use pulses as a substitute for meat. But there are amino acids lacking in pulses. Methionine, cysteine, tryptophan and threonine are amino acids lacking in pulses. එතකොට අපි දැන් හොයන්න ඕනේ methionine, cysteine, tryptophan and threonine අපි හොයන්න ඕනේ in
other food groups. අපිට තව ඉස්සරහට food groups හම්බ වෙනවා. අපි එතකොට ඒකෙන් cover කරන්නේ කොහොමද කියලා අපි බලමු. Carbohydrates, 50 to 60% of carbohydrates, and they include starch, soluble sugars, and fiber in pulses. Abundant is starch and provides energy in the human body. High content of fiber, relatively high amylose starch, low glycemic index. Unpeeled pulses contain many nutritious fibers or cellulose. Podded pulses with skin removed lose a large amount of this indigestible cellulose, which stimulates digestion in the stomach and intestines. Make katha karanne about the importance of fibers in pulses. ඉස්සරහට අපි කතා කරන dietary fibers ගැන. එතකොට ඒකෙදිත් අපි බලනවා the importance of digestive fibers. Vitamins. Pulses are a poor source of carotene and vitamin C. They are fairly rich in niacin. එතකොට pellagra හැදෙන්නේ නැහැ. The thiamine content is equal or exceeding that of cereals. එතකොට අපිට කියන්න පුළුවන් pulses are a very good source of thiamine. Rich in B vitamins, thiamine, riboflavin, B6 and folate. Pulses are low fat and contain no cholesterol. Contains 1.5% lipids, low saturated fats. Pulses are rich in minerals, iron, magnesium, potassium, phosphorus, zinc, and they are low in sodium. High iron content contributes to meet iron requirements. Now, anti-nutrients කියන්නේ මොකද්ද? Anti-nutrients කියලා කියන්නේ they are not beneficial for humans. එතකොට නැත්නම් ඒකේ අර toxicමත් නැහැ. හැබැයි ඒව හොඳ නැහැ, right? එතකොට pulses වල තියෙනවා anti-nutrients ටිකක් වැඩියෙන්. What are the three substances? මූලික වශයෙන් groups තුනක් තියෙනවා. Phytate is negatively impacting on the mineral absorption. කලින් කිව්වා phytate කියලා කියන්නේ ඒක iron absorption එකට disturb කරන chemical එකක්. Number 2, produce flatulence, නැත්නම් farting, right? Passing gas via the lower part of the anal canal, right? Because of the oligosaccharide content. Soaking එතකොට ඒකට මේ අපිට solution එකක් දෙලා තියෙනවා. Soaking pulses in water before cooking removes the flatulence factors. Lentils are high in flatulence factors such as dal. එතකොට soak මේව දැන් lentils and dal එම soak කරපුවාම අපිට flatulence factors ටික අයින් කරන්න පුළුවන්. දැන් flatulence factors එක තමයි oligosaccharides. ඒතර oligosaccharide content එකට අපිට අඩු කරන්න පුළුවන් by soaking. Toxic substances are trypsin inhibitors and hemagglutinin. They are glycoproteins that cause agglutination of the red blood cells. Both of these toxic substances are destroyed by heat, which is used in the normal cooking process. එතකොට අපි දැන් මොකක් හරි උයද්දී ඒකේ heat එකෙන් මේ trypsin inhibitors and hemagglutinins අපිට destroy කරන්න පුළුවන්. So soaking and cooking of pulses is important to remove the anti-nutrients. What are the anti-nutrients? Phytic acid, flatulence factors, and toxic substances such as trypsin inhibitors and hemagglutinins. Why are they important? Pulses play a major role as a sustainable food production and is aimed towards food security and nutrition. They are part of a healthy diet to address all forms of malnutrition, population growth, food security. In many countries, meat, dairy, and fish are an expensive source of protein. Suitable for marginal environments, drought-resistant and deep-rooting species of pulses can supply groundwater to companion crops when planted in it. Food loss and waste. Pulses can be stored for a long period of time and waste is very low. They are healthy. They have a low glycemic index, they are high fiber, and they are low fat. And they are important to prevent non-communicable diseases. Soaking might destroy B vitamins. Better to use the water to cook beans and peas that are cooked. Activate enzymes, proteins, minerals, vitamins. Salt should not be added to the cooking water as they can burst. Add after cooking. The soaking වැදගත්. It's a very important part of cooking of pulses. And තව soaking වල benefits ටිකක් තියෙනවා මෙන්න මෙතන. Sprouting. Sprouting vegetables are obtained by germinating the seeds. එතකොට අපි seeds ටික ටිකක් වතුර ටිකකට දාලා එතකොට ඒව activate වෙනවා. ඒව අර germinate වෙන්න පටන් ගන්නවා. ඒකේ අර පොඩි පැලයක් හැදෙන්න පටන් ගන්නවා, right? They are rich in vitamin C and high in proteins, but they have fewer calories. The advantages of sprouting are there's high vitamin C, high vitamin B, low anti-nutrient factors and toxic factors. However, the starch is converted to sugars. The dormant enzymes get activated and it preforms minerals.
දැන් products that are made from pulses විදිහට අපි ගත්තාම tofu, soy meat, tempeh, තව soy milk අපිට හම්බ වෙනවා. ඒක සමහර ළමයි ඇත්තටම they are allergic to cow's milk. එතකොට soya milk අපිට හදලා දෙන්න පුළුවන්. එතකොට recommended to mix flour with pulses. දැන් උළුඳු සෝයා මුං කඩල වගේ දේවල් අපි හදන්නේ pulses වලින්.